ntawd yuav tus kws yug txiv kab yug nqa txheej li no tab. Yog los. Ib co ntau. 28. 28 cov hab. Tab yug yuav tau tus ko mas txiv kab koj mus paj ntses koj mus nkawm haj tej koj mus no tom tej mas koj tuav no mus txwj ntxoo na. Yog los. Kuv lub no twb tsaus ntuj ntag, kuv tseem xav yuav ib tug coj mus ua vlog tej. Yog los. Nyob zoo tsoom pej xeem sawv daws, nyob zoo sawv daws, ntawm no yog kuv peb lub koom ti Hmoob Moo CDN Việt Nam na. Ces peb cov txhij cov txhua no tawm los mus pab peb xws li hais tias nws mob hauv koj lub caj dab no ces nws yuav los muaj peev xwm los mus kho tau na. Ces peb tsoom pej xeem sawv daws ho los nrog koom thiab los saib saib nws yuav zoo li cas thiab ho yuav coj los mus sim kho peb tej mob tej nkeeg, es peb thiaj tsis nyuaj nyuaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Ces tshuaj ces ntau kawg nkaus li na. Yam no thiab cov hum no puav leej yog tshuaj tag nrho li na. Cov hum no, cov hum no puav leej yog. Ces leej twg los koom no los ho los koom kuv thiab peb yuav los mus siv cov tshuaj no tshwm nyob rau xyoo 2023 ntawm no, yog lub tsib hlis no. Ces peb koom ti nyuam qhuav tshwm, ces peb yuav muab cov tshuaj no tawm na, sawv daws sib pab yuav coj los mus sim saib peb puas kho peb tus mob tus nkeeg no. Ces yeej ntseeg thiab cia siab tias yeej yuav kho tau ib puas feem pua los ntawm peb tus mob tus nkeeg qhov uas yuav haum peb tus mob tus nkeeg, ib puas feem pua yuav tsum zoo. Yog tias tus ruam hauv no ces kuv ntseeg tias yeej tsum zoo ib puas feem pua na, ces sawv daws ho rov los koom thiab peb sawv daws yuav koom ua ke na. Nyob zoo sawv daws. Nyob zoo sawv daws na, ntawm no yog peb lub koom ti Hmoob Moo SCD Việt Nam nyob rau xeev Điện Biên na. Ho nyob xeev Mus Theeb leej twg los koom no ces ho los koom peb es ho yuav peb cov tshuaj no yuav mus sim peb kho peb lub ncauj plab na, qhov no yog tshuaj kho ncauj plab. Muaj peb yam tshuaj, yam tshuaj thib ib yog kho ncauj plab thiab yam tshuaj thib ob yog kho uas peb tej yag tes yag taw tej pob tsha tej caj qwb tej no, yuav kho tau peb tej pob tsha ntawd zoo. Thiab yam tshuaj thib peb yog yam tshuaj kho poj niam coj khaub ncaws dawb tej ne, sawv daws rov los koom thiab peb yuav mus sim ua ke yuav zoo na. Lub pem ko, lub pem kawg. Tim ntawm no ib los saib tsev. Txog los zaum, tsis muaj zoo li lam zaum. Lam nyob li no, txhob txhawj. Ua li tias lam nyob li xwb tiag. Muab cas yus yuav ntawd thiab na. Rau qhov tias muaj tej tus, xws li muaj tej tus twb zoo kawm ntag ntawd siab kawg tab sis mas twb tseem ua tsis tau thiab os. Vim nws txoj kev tsis yog nws nyiam qhov no thiab ne. Mas kuv mas ib mas yog ntawm YouTube online, yam ob mas yog ntawm cov khoom online no. Tam sim no mas muaj teb chaws lawv sib txeeb los txoj kev uas ua lag luam ntau xwb. Vim tam sim no mas luag tej kuj tsis tshua sib txeeb txoj kev nrog Vajtswv ne, dab Hmoob ntag na. Ua lag luam ntau xwb. Peb cov Hmoob nyob pem toj siab xws li pem no peb yeej tseem xav tias tsis ntshaw ua nom li ub li no thiab, tiam sis cov mus txog cov kev Nyab Laj na koj mas nws tsis yog. Lawv nyias muaj nyias ib lub tswv yim khwv nyiaj, lawv khwv nyiaj ntawm online nyob hauv tsev tab tau nyiaj los hauv tais kho tas li xwb lauj. Lawv noj xov pub cua dua, pub cua yeej ua dua. Mas txoj kev yog hais tias koj yog ib tug, yog tias koj yog ib tug kwv, koj lam muaj khoom online no koj qhia tau lub tswv yim rau koj thiab tab sis koj yus kuj yog neeg txom nyem yus kuj xa tsis tau khoom thiab. Qhov loj tshaj plaws mas yus tsis muaj nyiaj los rau twg thiab ne. Koj rau twg tshav kuj tau tshav nyiaj tsis tau noj ne. Hais li kuv xav tias vim kuv tsis nyiam rau twg rau txoj kev lag luam no kuv xav ua tus coj ntawm lab, tus nyiam los ua YouTube kuj yus lub neej ntawd txoj kev ntawd mas yog ib qho zoo uas xws li cov ua YouTube xws li Tsheej Muas ne, Pheej Moo ne, xws li cov ua YouTube los nrov ne lawv tuaj saib yus lawv tuaj kuaj yus tes os. Qhov lawv yuav pab yus li ub no mas kuv tsis tau tham txog tiam sis lawv tuaj txog mas lawv kuaj yus mas Muaj cov nkauj muam xws li lawv yuav nyob txawv teb chaws thiab pab tau lus xwb os. Peb Hmoob nyob laj mas lub siab nqaim nqaim lawv tsis tshua pab yus. Kuv hais tias lawv pab koj kom lawv tsuas pab li ib ob puas txheeb mas twb yog ntau kawg lawm. Mas lawv tsuas pab tau no xwb kuj tsis txog twg ne. Koj yuav tsum hais tias ua cas kom thiaj txog rau kuv qhov tias kuv nyiam ntawd na. Mas thiaj li thiaj khav kuv lub neej saib tib yam li lawv muab ib qho nyiaj mas kuv yuav tsum coj mus yuav li yam kom kav kuv lub neej na. Ib yam li koj tau ib qho nyiaj mas koj yuav tsum yog koj khwv hnub noj hnub mas yus kuj txhawj txhawj tias nyiaj ob xyoos mas thiaj tau peb qhov koj ne. Vim koj kuj tsis tau kam, koj tsis tau kawm tag lub cuab thiab mas tsis tau muaj npas lub cuab thiab mas. Lawv tsis pub txais thiab ne. Tuaj txog lub cuaj tag mas tau lub cuaj mas tau lub cuaj txog lub 12 thiab. Ua li, tus kwv no na. Mas yog lawv cov xws li kuv mus nrog kawm kawm mas lawv cov koj mas lub tsev, nyias mas hais ntawd kom lawv rov qab tau ua hauj lwm xwb ne. Vim lawv cov ua nom zaus no mas cov ua nom loj ntsis no mas vim kawm tag lub tsib lub plaub lub tsib lub plaub tsis muaj kawm tag lub 12 li ne. Qhov nom los thaum ub xwb mas nws tsis muaj npas tub nyiag mas hais mas teb chaws lawv tsis kam txais, lawv qab tuaj kawm ntxiv ne. Lawv kawm ceev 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 kom tag ne. Tab lawv kawm mas lawv tsis nyob ntawd li. Lawv kawm ib kiab qhov, ib kiab qhov lawv kawm ib hnub xwb lauj. Ib kiab qhov lawv kawm hnub thwv npaim xwb os, thiab hnub tsum niag xwb os. Mas lawv ib tuag mas kawm ob hnub mas yus tsis paub ntawv hais tiag na. Nws tsis paub ntawv os. Qhov no mas kuv tsuas tias, yog koj tias koj kawm kom koj paub ntawv mas nws yeej tsis tshua paub vim lawv kawm lawv tsis yog mas mam qhia zoo li yav tag lawm. Lawv kawm mus ceev thiab lawv kawm raws li kev cai nom tswv mas lawv kawm tsam ib, lawv tsam ib lawv dhia raws lub sij hawm mas lawv ib teg ib vog ib vog rau plaws mas yus tsuam mas kawm tsis cuag lawv os. Zoo li noog nws ces yam na. Vim lawv tsuas lam kawm kom tau daim ntawv ne. Vim lawv kawm raws, kuv tseem kuv yam koj lawm kuv, kuv mas tseem yog kawm ntawv no mas yuav lawv qhia zoo thiab ntev thiab yog lawv qhia yam tus kwv no, lawv mas lawv yeej ya xwb mas lawv yeej hais qhia qhia xwb na. Mas yus tsis qeeb mas yus tsis pom qab li lawm na. Yus tsis pom qab lawv mas lawv ya ces qhia xwb. Npaj zam lawv twb sau tau daim liam, kuv tsuas tsuas tas mus ne. Kuv kuj xav mas koj mas koj hu nkauj zoo yom. Koj, koj tsis txawm hu nkauj tej, yus yuav ib npum mib lawm yus cover nkauj yus hu yus nkauj tej ntawd ne mas. Koj tau hu ib zaug xwb. Koj xyaum hu nkauj tau. Hu nkauj koj YouTube koj kuj hu nkauj hnub hnub xwb hu yeej nyob nkauj koj hu tau zoo thiab koj yuav cov mib, xws li cov mib yam kuv lub cov mib zoo zoo ntawd na. Cov mib zoo zoo ntawd yus hu yus nkauj mas zoo tiag tiag, yog mib koj mas nws tsis zoo cov mib hu rau hu. Koj mas yog tias hu tau ib lub YouTube ib lub fanpage, ib lub TikTok xob tej ko, koj kwv tsuas ntawd koj ib hnub hnub koj kwv tsuas rau koj mus txhua txhua lub sij hawm mas cov no pab tau koj los. Ces mas yog cov no. Vim koj daus twg ntau ntau mas kuj tsis kom daus twg ntau ntau npaum ub npaum no ne hais tiag tiag tiam sis mas saib koj yuav tsum yuav tej lub zoo, tej lub mib zoo hais lus zog los tej lus pas kua tej ntawd li ntawd xwb ne. Xav tias hais lus rau YouTube hab TikTok xwb. Peb xav tias yus tsis tau kawm ces yam twg yuav ua tsis tau, xav qhov ntawd. Tsis yog ne, txhua yam no yeej ua tau, tsuas yog koj txawj hais lus, koj tsum nkag siab tias koj tsis paub ntawv tab koj paub tau los. Kuv mas kuv txais kuv ntau them, kuv mas txawm tus niam nab kuv yeej tau hu nkauj li no tej no mas yog kuv tej mas kuv yeej tsum tau ua no los mus ntau ib tug yom. Koj yuav tsum tau ua no mas koj thiaj yuav nrov tau, thiaj li yuav vam meej tau mus. Yog kuv lub suab twb tsis zoo os, yog kuv lub suab tseem zoo mas koj tseem ua tiag hu zoo. Kuv yeej hu nkauj puag thaum lab cuaj thiab los, kuv txoj kev npau suav, mas kuv txoj kev npau suav thaum kuv txom nyem mas ib txheeb kuv tsis muaj nyiaj mas kuv mus kawm ntawv mas nqa tsib txheeb mas ntau tshaj kuv lub neej. Tiam sis kuv txom nyem no tab kuv mus kawm mas tsis tau yug mov, kuv mas kuv ua mov kuv noj kuv xwb os. Mas thaum kuv kawm koj tseem ua mov kuv noj kuv xwb mas. Thaum kuv kawm lab 11 kiag mas kuv twb ua tsis tau tau lub no tiag, kuv tseem npau suav toog mas. Tab kuv kawm lab 11 tag nrho ib nrab, thaum pib kawm lus tshee yam ub yam no tiag ne. Ib npum no mas yog cov phij phij mas yog ntawm ib txhiab ob txhiab ne, ho cov zoo mas tsib rau txhiab qe ne. Mas nws kuj thaum koj ib ob txhiab koj yus ib ob puas yus twb tsis muaj. Qhov no mas yeej ib yam nkaus ntag. Tsis muaj ib qho tias yuav xav tias yuav ua kom tau noj ces yus pheej ua qhov ua qhov thiab. Cuag li yus pheej tsis tshua muaj siab ua tau tsis zoo na. Ua tau nyob nrog pem dig xwb ces tsis zoo, luag pom lawm tsis nyiam na. Tab siab, txawm ib zaug luag tsis nyiam los koj kwv ua tso rau luag yuav tsum ua raws koj xwb os. Vim nws tsis tau, koj nyuam qhuav ua koj tsis tau nrov mas koj yuav tsum tau rub lub siab ntev ntev, rub lub siab ntev ntev koj thiaj li ua tau. Koj txhob txawm maj maj tag li cia siab tab txhua txhua yam nws yeej muaj nws ib qho hauv kev ne mas koj ua tsis tau hnub no los kaj ntug yeej yuav tsum tau ua li ntawd ne. Xws li daim teb tias xyoo no koj ua tsis zoo los koj txhob maj muab tso tseg, xyoo rov qab phoo khiv rau rau ua dua mus yeej zoo ne. Yog koj tus nco koj tus kheej mas koj thiaj rau siab rau koj lub hom phiaj mas kuj yog tias sawv daws txom nyem kawg thiab yog yus lam muaj nyiaj yus ho tau nyob ze los nroog los tej los yeej vim xwb. Yog kwv no mas yog nws tau ib txoj hauj lwm ua, nws ua cov wb hais no mas tej zaum nws kub siab, nws pom qab mus. Ho zaum no tab tom pheej thawb tsheb taug kev mas ua tau yuav qaug zog tau tias hnub kwv tau txawg. Kuv mam hais rau koj, koj nyob ntawm khu no ib yam li khu Noo Npua tej no na, cov khu nyob kuj khu no mus kam yus mus los mus los qhov qub ces luag paub yus tag ces luag tsis tshua pab yus, mas yus yuav tsum rau qhov tshiab koj. Tab sis ntev ntev tuaj ces lawv cia li pheej pom yus mus mus los los ces ua ces lawv cia li tsis muaj siab pab li ces dhuav yus na yom. Ntev ntev ne yom, ces yus nyob ob kiab peb kiab ces lawv xyeej ntev lawm. Yam koj yus tau txhais txuam nyob rau ib thaj. Qhov nyuaj ne. Thaj koj noj zaub tas ces koj tsum tau khiav hos. Koj txhob pheej kawm quav poj no, kawm poj xwb nws tsis tau pab koj yees yuav zus ne. Kuv tias koj muab piv txwv tias zoo nkaus li ib thaj ib thaj ib lub vaj zaub nyuj, nyuj noj tag lawm koj tsum tau muab nyuj rhais noj qhov tshiab. Yog koj pheej cia nyuj nyuj noj qhov qub ces kawm quav poj xwb tsis muaj dab tsi noj ntxiv ne. Kuv tias peb ua neeg nyob los yeej nws yeej zoo ib yam nkaus li ntawd mas. Koj mus mus tsis kuj tsis muaj neeg pab yus tiag li mas. Kuj yog thaum ib hnub sub thawj koj thiaj li yuav tau tej xwb mas. Txoj kev dab tsi los kuj li ntawd, kev lag luam dab tsi los kuj ib yam los tsuas tau tom tshiab xwb ne. Qub ces nws kuj tsis tau ne. Koj pheej thawb thawb no ib hnub tau pes tsawg kwv koj? Thawb tsheb taug kev li no. Tau plaub tsib caug txheeb xwb, tau ob kiab peb kiab no. Plaub tsib caug txheeb xwb puas yog? Thaum kuv nyuam qhuav tuaj los tau 100 txheeb, xya yim caum txheeb tej. Ua li ces, yog nyuaj tiag yog. 100 txheeb tej lag luam los yeej ib yam nkaus. Thaum lag luam tau noj ces luag ua tag lawm, thaum tsis tau noj yuav ho los ua mas nws tsis tau ne. Txoj kev no koj tus khwv nkag siab txog tej no ne, nws kuj tsis tau noj pes tsawg ne. Tham xwb mas cas tham tau tab yog nqis tes no mas tsis tiav. Nqis tes kuj yeej ua yog ua tiag no tau tiag, yog tias muaj siab ua tiag tiag xwb mas tau xwb. Peb los qhuas Vajtswv tus muaj hwj chim, cia li txhawb nqa nws lub npe. Tus tsim lub ntuj ceeb tsheej thiab tsim lub ntiaj teb, hwj chim meej mom yog Vajtswv li mus tas ib txhis. Cia peb los qhuas Vajtswv tus muaj hwj chim, cia li txhawb nqa nws lub npe. Tus tsim lub ntuj ceeb tsheej thiab tsim lub ntiaj teb, hwj chim meej mom yog Vajtswv li mus tas ib txhis. Thaum nej hu ko mas yog cov nkauj nyob Phoo Daj yom? Kuv tsis nco qab tab kuv phom 262 thiab. Phoo Daj. Thaum koj yeej hu nkauj kwv. Koj hu nkauj thiab yeej kawm npau lus kub them thiab yeej ua ntau yam. Koj kawm thaum koj txog thaum xyoo twg koj mam tuaj nyob nram no ne? Kuv hais kiag hauv tias txij thaum kuv tsis tshua mus koom tau cov kwv tij ntseeg mas txij thaum ko mas yeej txij kiag thaum 2015 los mus na tij. 15, 16, 17 ntau ntau xyoo. Tej zaum tau 8 lub xyoo lauj. Mas koj kawm lab 12 xwb mas them tau kuj los yeej ntshe txub koj thiab nyiam koj mas koj cia tuaj xwb. Kuv yeej txawm tuaj mus nrog Nyab Laj nyob ntau xwb mas niag yeej tsis tau nyob zov txoj siab li lawm. Koj ua ntaub ntawv ces lawv cia rub koj mus kawm los yog? Kuj tsis yog lawv rub, ib yam li yus mus yus xwb thiab. Yus kuj xav yus mus kawm yus xwb. Koj mus kawm yeej muaj tus pab rau koj me ntsis tej thiab cas? Kuj tsis muaj thiab, lawv kuj pab me ntsis, feem ntau yog yus kuj nrhiav lawv tus kheej xwb thiab. Twb yog ib tug txhib zog tsa kuab ntau. Txom kuj txom nyem thiab thiab. Xav tias kwv kuj siv zog them thiaj tau txog li na, ua Vajtswv kuj pab muaj tej tug ib yam hais muaj ib tug kuj txoj kev txom nyem mas nws kuj rub rub koj tes yom. Tus kuj zaub no tseem nyob los? Tus kuj zaub uas muaj ntsis nyiam koj txub koj tes. Tus kuj zaub ntawd thaum xyoo 2021 no raug kab mob, tus ntawd tuag tus kab mob kaum cuaj. Ua li puas yog? Tus kuj zaub ntawd hlub koj tsawv yom? Hlub tiag. Cov tib neeg uas lawv hlub cov neeg txom nyem muaj tsawg tsawg. Tes hauj lwm yeej yog los pab cov tib neeg txom nyem ntawd mas lawv thiaj kam ua pub rau tus ntawd. Thiab lawv kam muab qhov me me mus pauv kom tus ntawd dim qhov, ces nws dhau los mus nyob qhov loj na. Ces thaum lawv ib yam lawv hais pab rau lwm tus ces ib yam lawv twb pab rau lawv lawm. Lawv muaj dib mas tsis zoo ntawd. Tsawg tsawg leej thiaj tau thiab yus tsis dhau ib qho li. Ces pheej nyob li qub. Kwv Tsuas mas yog ib qhov mas tej zaum lawv hlub mas lawv yeej pom tias nws mus tsis tshua tau kev thiab, muaj ntsis ua ntsis yog khwv noj khwv haus mas yuav tsis tshua tau li Hmoob ne. Mas ib qho mas lawv kuj hlub tso tias tus me nyuam no mas me nyuam xav tes xav taw mas los sis me nyuam nws tsis tshua yooj yim ua noj ua haus li Hmoob mas yuav tshawb me ntsis kom nws kawm siab es nws mus ua noj tswv yim ne yom. Qhov twb kom lawv yuav txhawb yus li ub li no mas lawv tsis txhawb li thiab os. Lawv tsuas hais lub tswv yim kom yus mus kawm xwb. Lawv tsis tau muab ib txheeb ib pob ib thooj hais tias muab qhov no rau koj mus txhawb thiab hais tias raws koj tuaj nyob hauv kuv lub tsev nws tsis muaj qhov no ne. Nws tsis muaj qhov no li, yog yus koj mus nyob hauv nroog loj tsis kav yus yeej khwv yus noj li ntawd kom dhau yus kawm ntawv tiav xwb. Vim rau qhov tias yog lawv hlub yus ces lawv muab lub tswv yim hais tias koj yuav kawm li no li no koj thiaj li pab tau koj lub neej mas qhov no mas lawv hlub yus lawv qhia qhov no xwb. Qhia qhov xwb. Ho yuav kom pab ib teg nyiaj los sis pab ib qhov me ntsis txhawb koj kom kawm mas lawv kuj tsis pab thiab yog. Tsis muaj li ntawd, tsis muaj tej qho lawv hu yus nrog lawv koom tej pluas noj pluas haus kev lom zem li ntawd tej zaum tej zaum li ntawd xwb. Nws kuj tsis muaj tias lawv yuav muab ib txhij kiag ib txhia mas kuv hlob los mas tsis tau muaj leej twg pub kiag rau kuv li os. Txij li 20 plaub peb caug txhiab mas lawv kuj pub tej thaum. Mas xav koj twb siv zog tas kawg thiab tias. Txij thaum kuv hlob los no cov nyiaj uas lawv pub kuv mas twb tsis tau nto 10 zaug kiag. Cov nyiaj, cov neeg tid pub no yom. Tab tij thiab ib txwm ib yam li kuv no mas kuv yeej tsis nyiam lwm tus txoj kev pab li. Kuv los lawv qhia tshuaj, lawv nug kuv yuav cas yuav ua tas ntawm lawv lub khab, tso li khám chữa bệnh tim mạch, họ không biết họ cũng đang rồi nha, cứ lấy bác sĩ đi cho em về đến đấy hoặc là bác sĩ ơi cho hỏi. Tam sim kể cả koj mus ib nyuag kua mob los xij luag yeej hu nqe ntawd. Nqi mas nqi lawm xwb. Luag teev luag ua kev los luag ib txheeb kuj yog nyiaj lawm. Tab sis nyob rau feem ko mas kuv yeej tsis pom tias peb cov Hmoob yeej yeej mus rau sab ko lawm. Koj nyuam tuaj hnub no tej nag hmo tib? Kuv tuaj nag, tuaj nag hmo lawm. Kaj ntug tshuav lawm ib hnub thiab yom? Yog, kaj ntug tshuav ib hnub thiab. Raws li koj pom, raws li koj lub siab xav ne, koj puas yuav ua tsheej tsis tsheej cov lag luam na? 25 lub xa tau 8 txheeb ne, poj niam tsav nrau twb txog 1000 lub kiag tiag. 1000 lub. Tiag tiag ho. Qhov ko yus tsuas daiv ib tug xub tiêu chuẩn na koj xwb mas. Kom lawv paub na, es kom thiaj tshwm rau lawv, thaum twg lawv pub na. Mus nyeem xaus. Tau tas os. Xws li tus yog tias koj yuav muaj neeg tam xa rau koj mas koj yog lub xem điều kiện mas koj los mus npawm rau ntawm kiếm tiền. Lawv yeej sau meej li kiếm tiền no, koj mus nyias lub xa mas cov thu nyias ua xwb. No ces nws tsuas muaj li no xwb, xws li hais tias kuv mam qhia koj lub qhov piav txwv no thiab. Xws li no na, xws li tias koj mus tso, koj tso ib txoj video luv luv no na, koj mus npawm rau qhov no na, koj mus tso ib txoj video, kuv ib qho ví dụ na, koj mus tso txoj no, ib qho mam xuav, koj mus nias qhov no ces xws li tias ib yam li koj mus npawm qhov thiab ces koj mus nias qhov lwm chọn khác no mas koj mus npawm lub xa no li mas lawv thiaj li tam tau nyiaj koj.